ko ga danteli to sini mais souve suno fana make sila ni dogbe mara wala so ma si ve mara labo si ve fla kelen si ve nabila yokuba izuba ba wula sidia ko chon ba isi konten sila mansa sidia akandem na asin dongoro nyen den sila amaso izuba fana mission ki si mansa ya si ve na afanyana izuba gawor leli ko ko si ve fla ta kana be sukire ko ko ni ka kilen ma yele kilen ni duone choma ma yoro wonyaye si ve fla be sukire kilen ko tane kilen ni men ko tane wo flo sila wo si nabla ko abla jiba ka fa imaji fa ki si woro men maji na le ki si woro kale fana na fate kan yala sidia anala mansaya albevra bokena kilenga ketan men ga izuba bla kolona ketan da fanin fle ketan wonai izuba na kilen do ne bunu yamili anabila yoko bla noy agone de izuba le ni kom va agone le izubali ne de izubali le ni kom vanele izubali elele izubali vanele izubali izubali ledi konele izubali izuba mbila sibo kan fateli ika sibo men ke iti santani lolu sibo samwane nyinani mbila sibo kan fateli bi izuba sibo la ko karoni tele lolo tanin kele ko wala suguru be yani karoni tele izuba lolo tanin kele men ka suguru be nya wala ikoro ke tiatana ni na kele ndone bunu yamin wolo tanin kele ne tiatana kele wala men ka suguru be nya izuba karo men ka suguru be nya ina le wala ne musole tiatan woluna wala izuba afam nabele yakuba muso tiatan woluna wala izuba ne bunu yamin na wala sa wala te butu tiatan wulle na kele na tiatan wona ko wele karo di men ka suguru be izufanya izuba lolo tanin kele men ka suguru be nya ikoro ke tiatan ina kele ndone bunu yamin wala lolo tanin kele ni karo men ka suguru be nya wala tiatan nari ne musole inale karo men tele men ka suguru be nya ne yakuba le wali lolo tanin kele ne ibade ma tiatan kele ni karo men ka suguru be inale tele men ka suguru be nya ne yakuba le yakuba kunu anamara ajamfa abadenjuya anu kolo be kulu bi ala wasana kungorotani kola banko nyuma isufa iso afwan pardon kunu jamfa na anamara na abadenjuya anu kolo be kulu bi la wasana kungorotani kola banko nyuma isufa iso albaratina ketan mala sira ko mal yeyini so rasuli etani kasira obelo na wosansan yiri yusufani darajani fangani kungolotane nyalo yeresine chegrovasine obra sewa kase sewa dana ketan molone malu nam molone katami ketan kan ala ulusina kinaka nabele yakuma wala hami akula bandori ketan mala hami kati hami dana yusufa ka nabele yakuba gele komfa konde Yusufa mfa konde Yusufa mfa konde Yusufa akumfa nebara ya famba de maluma nebara ya fanna kireluma nunu ka komen kenela mota ke ibade mala surutu mota ke mo gbansa na surutu ina kile nunu ma mbla kolono na ile kama aduma na be kolono hanal dugara bla kolono sanni fois malbam la kolono ali banka kule kan do nebra be kolono nsula ile ram du nyana mala ile la wotu ni sa ya doli al mamla kolono na ile kama kambila kolono ka banka fo ko tulugu baranyini mansa men kan ne kana wo kolon kono ka kolono bla wala ban jonyama ka jonya la banka soma ka kasola banyensi diameno mara la ko ta ala o ko so mara ya mara ya famba de maluma nebele yakuba isuba bala yafa me bade malu yere midia ma yafa lu yere ma ni mente molo yala wo silana doye wo molo yala wo te silana doye wo silana le wo te molo yala doye afla beula même makabala isuba la yafari même makabala isuba la yafari kesati be sila dama isuba la yafa o kose akaye anakele malu te daraja sorona domini duma iro aliye aldoke manse la memmalo yani sina wo warane yusufa talu yela yenya nyimama abalu yokota anyari jollo abalu yokota
anyadi jollo sinani hami yalla habi al malalu yalla o hami warala même makabala yusufa la yafari sena yusufa baniko du talama kaseli mina kari kan flaseri kaman kiti suworo kala tara ala ninne yusufa sito jamangara yenne la tunisine sanna kilum di yusufa maso madama lu nyana molo ya yalla ni mente molo wo silana ni mente sina wo molo yalla ala ne sitra damma sine ne bara do ke diaro sambade maldi heresoro evan la badenya kele logbe wori ko muso ko denko higma dilu ko nan fulo aye dure lolan ko lolan saba ko ye dure hakili do la kelela lolan saba ye dure hakili do la kelela nan fulo ba soro nan fulo ye lolan ne di badenya lo den fulu beke muso lolan ne ko ni ka muso mol ya fara ko muso na fe kana badenya tiyen muso ni ya fe kana badenya tiyen ko na waya ne ko le soro na ni ka dana nyomere don to e dana no amasengele ni dana masenga nyomere di don muso ba na kile maluye aluye nya yere ma muso yere da fo ko ni kan tolo nu la badenya la nele wala ali ka la badenya fe ka malu yere kan yusufa ka seri ko la yare si si adam masin an la badenya kile wodi ko muso ko denko wala du ko kele yusufa ko mara yafa avant bademare akaseli kwala ne si adam masine madama nunu nyane la dunya la tela fule ne bara doke dialo ala natulu ala kana nya fofana yusufa tura ala trala masaba ga jiblaji yusufa ma kana vo yusufa nya ko yusufa ala ko nya funya ko ala ko kate ala so wayero kala ko kate ala le ko katingi to albra singite ko ke ala ko ga singi to ala singi te ko ke kalama ya fane ele bala ya fa ina kilma kalama ya fa ima afo kalama ya fa ibade maluma yusufa ko jibulama wa fa alanya ko ne bala lambade maluka kala ya fa ne ni mbade maluma kala ya fa ma jibula woro fo damvelu mariya damvelu mari ga jibula se wa fo yusufa nya ko mara ya fa na bade maluma ako akantara minga ko nya fa atesa nga simena te amawo dafa tole ako kakana nyafo ari nyafo kedendo na to akir zaman mala kuma nyaforo ka ta nafuduma ka te akonotama ka te asoloma ka site santandulu ka te kibaro sibokama ka sibo laba kolonblama ka kolonblala ba jonyama ka jonyala ban kasoma ka kasola ban mansayama ka mansayala ban sayama ka sayala ban kabuluma ko laban tumula nyiminima ka labari kiyama loma ka ala do ali jeno kono ni sibala iswari benya fo foito tula ko mata ko ke isuba keleni halo ko na jine kiramma kila iswari be manya fo kronaro dole fona ka dolutu me ka kuru be fo kala ti ali jeno kono loma o kala isufa lenye isuba masaba ya fara isuba ya fara ala mala ya fara amma fenven ka ya fa fenven ka singi tu dunyaro singi tu na belo kuntire kello isufari muso men ka singi tu muso bedi wole to hanani benti o maita muso sinana alanye wotra ala batula baladi hanan binti o maita aluka jamfale ke mansakela kalu ya fala anya fula ma ko kujeta abara jamfa ke mansakela ko ka fa o jamfa wole wona tinyala jamfa dilugoro o jamfa tinyala mansake mamma soro ka fa mansake kaminalike kamo wakile mina kabebla kasula mo wakile mara mina jamana kana be kasula ka anketi kesine niga manzalu kame kwanya anketi la anketi te nyakje rogbelido iba wiya robe nyala fo kotu ya tamfe nyakje la fo kotu ya tamfe atona wolela iba wiya fo nyadi ke jaw iba jamfa ke nyati lo kala kelenga wolu kam mu'mina kaban ka molu fezebete mo keme worom la bilolu wo blara wiya le lana wala wo mo keme lo ni mo bilolu o lo makolotien wiya le lana wala kawulu bla mo totura mo keme flani bilolu wo mo keme flani bilolu memina ne masake o son wula wolu terra jamfaro ala le mam masake la bla nya wati tumase wolu men no jamfaro bena wo mo keme flani mo bilolu masake no wulle kidila ko ayalu fala le kawula kidi ke kada lufa olobara se saya bulu kan kaya lufa alale
wo faale gobra lobe muso do ye o Hanani bintu Umayta ale kelena mo lulu le ye mo fata wo akeye mo fata wo afulike afayalo adenge yalo aboringe yalo anakele ndoni yalo ke lulu ale la mo lulu ye mo fata lo ake afa adenge anakele aboringe oye mo lulu obeye mo fata no Hanani ndo ya ala tarala baleri abe seli abe duwuke abe seli abe duwuke wole ka ala tara mansake kan kale la mowulu tetere la fali lo ko mole na lu negena kalubla jamfalo kale la mowulu te jamfa modi Hanani sella ka duwuke ka ala tara ki makata ala nye ala tara limana ya bulu mamusoni shirana ala nye tawahidi ya ala limana ya dafane mansake na la hami ka hami bla mansake la me amalo hami ni mbona iroyima albalaba kiliti ala kalu fatol Hanani kilo be ka wuli kana mansake la fodo ko nya fe kala mansake ko mansake go kabla kilite menno jamfa kala mansake la ka ya lu falale fali wonye kero fla ata fe ka moyi fali ko kero saba ata fe ka mosi waduma ko mansake te se ila sa akawo makiti boni mansake te ikini tasoralo nemi boni masakete idi tasoralo limana ya bale atesilana ala lenye au kuma fome gara o silana o wala fome masakenye ko muso do ya kwa ko ka afeki ko muso tori ima fanya konde moyila kale muso tori ka tole Hanani bintu Umayta ja abaradu umenga abarala tramenge masake disu bola akolo tu yoro be ya dimina ala ko fome ngene mansake disu bola bubu avant ngena ko Hanani bintu Umayta ako ko hamimbani disu bom menterana he musoni to fo bala kemma kayla balite shema ngora bonna disu bola ka tori ko Hanani jawo bala ke Christine aba fo Hanani dori wale toro yala aba fo Hanani dori wale la dimina aba fo Hanani dori bo disu bola ko ta fo musoni ya kadi ko musodo juna Hanani na wolelo kado masake la bona akitori kono tole ko Hanani bintu Umayta elo nyo muso iye bola mi akonye bola soni ngono ya ne soro ne soni ngono ya kane mo soni ngono ya elo nyo daga wana muso so kono ne maile kitu manye kurote mu ele masene ma ko itu manye kurote folo kongi ye kurote kwani ye horom soleri horom so tamni horom so meido benakini yere maila mansakela kwala la kila hadisa woni ki roben i yere ma kawai yere dante mansakenya ami kili kotina la mote e mo amma kula abra kairo bente gwanza kane yere di mansake ma ki sufa nya igerenye kwala di la limana ya talafla di talante jibulo talante brati niro wala modo mabori ka wiyala wala ko mabori kwala di la limana beta ibulo kibra ke mo gwanza warante horom so me yere nali dante la mansake etuma yokorote kombini yokolote ko kibran yokorote ko no yoko imanotela kwini la kidimentela mo kema fani mo bilulu o mo men fata ibolo ya nyela mo lolalo nya fe na mo lolo obela tema o le tetere la fa de yo la tema nta fa wuli fa masake ko kone barana kidite ne bana kidite ko seitola Hanani gama zagema ko kiti mentela sila wala ala la kiti mentena ala seriala wotela sila biya kiti tenen bebela sari kama na mala se dinga ala kama ka se abala sina musola li manani ala ko fo me adaro wo fanga kabo masage ke ilo karo gwefu agama kila mojele ko mo lulu ko bebla nya fe yo bela se ma ulutete la kwali ko tebe alutere ne fo akolelo ala lo madina ne fo ma ne balu fo ko ne la mo lulu ta fe wo fo ko ma ye mengala e la bunya ko so nta fe yeli do kolonto mo lulu men wori kelen fo nyobla ni ka mo kelen men fo ndobla na betese bla la kelen ko ni bla e bunya ko ana nyoye tono ke nye kelen bla Hanani kisi kiba mo kelen men fo ndobla ni ko nyi fabla ni fabla ni ko nyi kebla ni kebla ni ko idenge iba mo men fo ndobla Hanani kasi akon na kelen do wanembla
hanani komu ngon nakelen do wane hanani komu ngon singele mimbla masake ko ha ina kelen do ni ko ifuru kedo ifado akom fa mala trabala ne fa mala tra longele ko ne ni ndone sa ko ale yanketa mfala la tra munga ale sa ne ndone ya keta mfa mala yini ne ni ndone sa ale yanketa mfa ya fela basa ne ni nakile ya keta kui dengero isoronde nimbalo na ala di dembele duma ikero ne ba sa nkedi musokula fulu nche ba sa ne ri kula so iboringero kongo masoro nalefe ni kamembori ina chema le to ibori kongo masoro nalefe hanani kui denge ni ala kam to bolo ni dengula so ikero ne ba sa nkedi musokula fulu nche ba sa ne ri kula so mfala ala tara kone ale sanani ndona ya keta nga mbori masoro nalefe masage kama hanani mara tele sabadima yimiri hanani kama sakema tele saba lokun saba karo saba san saba nakelendoni san saba tele saba lokun saba karo saba nakelendoni masage go hanani ekonora miri ko saba tele saba lokun saba karo saba san saba nsingelemi masage kama kui singelemi ko dalu nyuma ibolo kala ko subhanahu wa ta'ala kwa nyesina ala nyanya sila singi ala na yere nyasila nyale fala ka singi nyasila nyako o singi wo bunya na ala nyasila nyako so na kelendo ne blazo wala ala ko kanye sina ala nya anya sila sinya kanga na singi te mansaga ga hanani ma kuike ifa idenge iboringe maranta mo nani o ke imagweni miri na kelendo ne la mo nani ga mara ya fa be ma yedo o kenya salani na mansa ya kulon konu Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar ora singele mi o koso ko ala ye yafa ala masake ka mo nani la anakilendo ni ka ko muso do kan ko salari hina la ala mansa ya ora ala mankanala ala mankanala woro silatite singi le keto juludi kabo pon kundola kase pon fando femven ka singi tu wole keto bolom la juludi silati mina juludi bolokini yelana singi jullem nala bolom mara menu ka samba don nasi dombolo men doni bolo ki ala si dia karfa kera menu ma kaliye karfa la kanda menu ka karfa la kanda lananteya menu ka dombolo la si lananteya lettre doni bolo ki ala se konakiri lettre bola konakiri kana kurukoro lettre bola kurukoro ko konakiri lettre bola kanga kera ditebra noya ala ko fo o wala ke noro di ka sile dibi bo ponga ala ko e singi o wala ge juluni bolo kini womnala numambolo bala lanante ya julumina karfa la kanda yani karfatina te tama bala noya olobe sirati te komi sanya makari dole yi wunumala dole yi sengela sirati te o bando ka be fayilema sirati pon ye bana limana bal bolo yorome dole be to sirati te la fendo ba kana jan silava o ba kungorota pongai kamolu faron kalabi ele woto mi so ele woto mi bengana ele woto mi dolomina o siama nyake to le ponai ala kana nyake sirati la sirati pon tege bando baraji sawala o barati kelengelen be nyini kali wolumla o nyini kali muani kelen be jabi tole abela ne to hidini sunnale kan albe ponte pon banwati sirati te banwati bento fajilema aliye bana sirati te la pon banwati ila ma salatu khairu minan nawm as-salatu khairu minan nawm aligena dinda foko faydi balati as-salatu khairu minan nawm as-salatu khairu minan nawm pon baraba o barabe salatu bilama moldi bo salatu barabla ante freke saliku la folo faydi barase ante freke saliku la folo aligena din baraba ponte la aloro se yo rai wala bena faydi watima kamre kedi to chebroba kedi to tamala te ini kamre nyuma bani nyombe mba tanate ile yani nete ambele nane konne kayanlo tanate anya jikolo e masala tubla kame anya fele kaseli jimna kaseli
ko ga seli ba ko he seli sekala yande seli barabban sun barabban jaga barabban foite ya yande to kali jena o seli sekala ya butu woi jali jena le yandi muso ba to ji mo nyinna ali sunguru jemba do ya jena horomzo ndemzo ilise tanate gon kwende ele yandi ambele nane ambele tere nyomfe anya jikolo do anya fe kasalima fayri bala anya fe kasel o fana fo worom sonya ko selitia yande to ko ali jana seli baraban sum baraban hamim baraban bori ni tani kase baraban yande to ko ali jana e jali jana le yandi to ga do wele do ko moni o fo la nyonyana ina yi ko be kilai natola ali kiama be natole latuka ala mala ya faranna luma abato ko kuma kay goro wori kiamari ba fu goro beri wili goro kadairita kamera wo beble ila yi koro bela do bona he aljina dempe bra tunu je bebra do nyen gono iba do nyen gono jiye kanka jika wo sanji akala manta asumanante mem beni farima mem boni nyeni gono ibi nya be yorosima idi yere noro na yo kono afambe mi wala mai ji kanka jika jiba yi fari kan woro ari fari dela ni era yi koro safina kangana marati fari ma ye matiringala ibolo irati matiringala ya yi fari matiringala ira yi koro ibara kanga kufari fari bara ko ira yi koro jisani man do bara bosambe obeji ka ti no obe kakanga ji obe trono ko ke duma ibara senia ira yi koro iji bara laja ira yi koro sumadi man bara wiye kune koro ka sumadu manu kika ira yi koro ibara sanze fani nyuma bara do ima inoro nembai beba bai kola woro koli barabam ka bedu anyombe yedo suram badu kono domini yoruba le wori ale jena denu badu ale jena kono ale jena denu la dabo dum o keto jeeli je badu dane man sababulo ka ta dunya dana foka se dunya wulima je wote jangarula je wote kongola man sabaka to wole do bena o je bien ale jena denu la domini folo keto je woleli e Allah ana yiri denduma be sine dia da fanendo bebara ko bebara sanya dabo dumu wele banto yiri denduma mbalaji era yi kolo sumati da veje kasati da jeni duma dia nyama chena budoni yondo atibine ko yima yalla amone aduma mbare obaba yiri dembero fara bete yiri demmen duma yecho iri woye hakilite yiri demmen fara ma iro ye ire madelika yiri men miriya iro fana hera bara damina to ga do lo jina be bara fa domini bara ke kolil bara ke fani nyimol bara do killi be damina sa kameren do be na kay gili eri blawo ko ati daitada alwa seilada iba sila ligina suda likoro sebe mendini mi bolokindo ito sebe no kai ito sebe ila ligina sudaka nimero me sebe wala mende kinimola ero fana ila ludaka kameren kima odi losa ikanilo kenyano imaha kwani mara fama yela agene komi lo mako etumanlo kwani ni nele kadnya rote nyomfe itere kokoro netara bero nele to ko baraka baraka li blala li gene denya ko amala li gene kono nele to baraka inele kadnya rote ima ya madde sokola mado kokoro wori be memba fo kana mala frodi molo yanye nele to baraka indele kadnya rote nyomfe he minari gina soye nele fana ya ko ni torotika mi torodia ro man betre nyonga ila ko masi manna ko masi ma ko ni tere de la baralla manye ya fana wonyale yande to ko ali gina ila horo ya sofele ila kanle ya sofele se baraba bori baraba wasi baraba jannatu adini tajiri min tatiha lanuha khalidina fiha abadan masabala man tere lawro baraka libla la baraka denya ko aligena dante anye horomusu nyuma aligena horomusu abraba kula abara titiri yala titiri maya dana wori sawule muso bulu boneli aligena horomusu bulu bone momme obenye senna ibrahima muso folo sharata
salata ye muso gorobene da alijana kono men nara uko Sena Ibrahima muso flana Ismaila ba ajala ye muso gorobene no men nana uko Imrana de muso Maryama Isa ba oye muso gorobene no men nana uko Asiyatu Firauna muso Asiyatu oye muso gorobene no men nana uko Khadijatul Kubra oye muso kila la horo muso folo kila muso folo Khadija men kala namfula reka ka fudi kilama oye muso gorobene no men nana uko Aisha umul mu'minin basigi de muso fulalla kila madam fin lob samante ala maladi yara nafama oye muso gona weleno men nana ko Fatimata bintu Rasul atanimba Fatimata alwesenimba Fatimata Zainabu ba Fatimata Badara Sanja muso Fatimata kila noro Fatima Khadija noro flo Fatima olile ye muso di menu makabana horomso to bella to wuleka alijana wonso bakola alijana sunkurun kiempa wole blato nyefe atida itada awazali gele dala sungulu noro ne bakiempa ali lote avalo alinya lo hajaro ikanilo alinya lo alijana horomzuro ikanilo wallahi ndemso nyano ima koni mara fama yela okitumanye nele to ko baraka inendele kadinyalo te nyomfe ite kokoro netrabero ima yamma de sekula iga mensoro inani fala kala monyi maluka nele to baraka kurube mensoro ne nani fala bela to uleka momo baraka nyinto abela to inani faleka momo li heresoro mo sila bunya bulo ma inani fa ora vo ko ika mensoro inani fala kala monyi mani bade mbrebel lutaka nele to baraka ila le jena sofle mbele ya sebe menini ma bloki no ayemi ala na sio mofle tinyale to men sebe na la sebe ro wole sebe na le jena so daka nimoro me ala sebe ro wole ale jena so daka mbele ya anga nyoro te nyomfe anna la ban yoro le ni koni mbele ya koni na koko tima comme na ko tundima dunya kono nyamma koni anga nyoro te nyomfe ala mantere da woro dangato we ba gola jahannama kono jahannama dem ba gola jahannama kambirin ki jufa wala nyinkiri alu nyonko kisan butama te boliti alu nyonko alwa je jahannama dala kambirin ki jufa uri loti nyinkiri kwika ne lo chamilo lo bo nyona te ne milo yere madere kiye mbana milo ne le to ko danga enele kadinyalo te nyom ima ye koma bembulo membi telanya ano jamfa memba hina na ano juya dankade ibi telanya bi jamfa iba hina la juya nele to danga ima ye koma bembulo mbako golam na lamle ali ni dese sebe mari ma ibolo marana ke sebe di lamate le sebe mi anala na bulula abalo gwe kuimai ma ima ito sebe na sebe ka go ema ito semana ye ko ma anna sole ni anga so men sancho wole ni mbele ya nelo to ko danga le la to danga denga ko amalo jahannama ko ke fa lo ko mbele ti ko mbela ye ya danga ala man tangala danga ma ali jahannama muzoba bola jahannama ali woyon go brita sunguru ki juba nyokoro sine da kenken gbene gbakita ali lo jahannama dala ali yon go tamate borite tama illa tamani ya humanité milakili yele ngunta ma sumen mede kenan woto mi albase jahannama dala sunguru woli lo te nyamsa ikane lo ni lo na di madele ki nelo to ko danga enele tere nyon fe dunyaro ema ye koma bambulo ikadanga mesoro yiwolo balla kala dunyaro te nyolu taka imi tele ini memba de do jamfa memba hinila do juya memba tele nya do jamfa memba hinila do juya kan na sole ni sebe mendili ma sebe womi sebe do do namulo nyera ma sebe malola we ka be ko bra ma sebe mala yera maye anabomfe mbele dondoya ndere nyon ve dunyaro mbele ya wole jahannama dangale lato jahannama den ka ko amalo jahannama kono barakale lato alijana den ka ko amalo alijana ala mo baraka dilama alijana denu bado alijana kono dunya sanke melulu
sanke melolu ba dafa tuma me sanke melolu dafa ni kofe be hakili balati mangam baraban silati te baraban be balati aljana sanke melolu mankanti e jati minalu ko sembe nema kasia sanke melolu ba dafa man sabari aljana nema melekallana wolbena aljana tama ko kana alalallona nukono kala ko kanya alukono ko kalumanyinga ko mun fendesenal do aljana denu nyate fenye men ye goma nyanye nunte suma men goma nunye jiye mina suna tekala domini yekala komata tekala jangaro te ko so pharmacie te do tro fanate basi tanasana saya gole tekala mtu kabullo te aljana kono suma te aljana kono koroti kebe kameren sambisaba masaba alamanya ala ko fola tiya wole dumamba ya ala nya kama sabato baraka ma fola tiya o yenoro aliye silatite sabe divi bravo anya kenya masaba kenya masaba alamanya ala ko fola tiya wole dumamba ya ala nya kama sabato baraka ma fola tiya o yenoro aliye silatite sabe divi bravo anya la nora julu bolo mina julu jonu bolo menu ka singitu menu ka badenya da o bala ke julu di ka bo silati pon kun lola kana pon fando singitu nalu singi bala ke julu di ka bo pon fando kana pon fando alamanya singitu femfen ka singitu dunyalo ke woche ni ka singitu na belara joma meye ke singitu na benya ole nabila yusufa hese na yusufa ka singitu asilana akasingitu yusufa amangutu fara kasura afama soro ala ka vo sena ibrahima musonya sharata wole ka ala tara kala ya sodina ala madin baraka madina amma menu ya ala tara dengula ala madin dina amma demba soro ala ma baluna aba balo ala ma barakana aba barakana ma kala silamali ala kana konlo fili dendama sena ibrahima am so folo si sambi worum la samfla ala madenda ma ibrahima si sambi konondo ni sanani dem masro fefe wo muzole ka ala tara dengola sena zakaria wo ka ala tara le dengola kwala ya so dina ala ka bo sena zakaria nye ko mara denge dima denge tole yahaya tola ne ala jerela nabila imurana o fana ka ala tara le dengola amuso sambi worum la ale yere sambi konondo wolu ka ala tara dengola ala gai murana ma ko mara demuso dima demuso to mariama imran go kontere denge kolelo ala ko mara demuso baraka madima memma antara dena yentara dem baraka mala ala ijo ka dem baraka madama ala ma wole kana ko mara demuso dima demuso barakane ala ka wole fayi murana nye ko bena denge so denge woto isa bone mariama o fana fayi murana nye sena ibrahima amso folo sharata ka ala tara dena ala ko mara ko ka to ala tara kasida ala nye siranya ma nyaji fla bola ala ga jibula ji sena ibrahima ma kwa ya muso manyininga ko muso ye kasila muna sena ibrahima ka muso manyininga kuye kasila muna a kunya kasila dengolela den tamburo ala ga jibe sena ibrahima ko fo jibula nye ko muso ye kasila dengola ala ga jibula la sei wa fo ibrahima nye kwa fa muso nye ko mara denge daluma denge tole isiaka balo tole ari kamerenya ari musofuru mara denge isiaka ma denge woto yakuba balo tole ari sabata ari kamerenya wori musofuru wori denge ketani flaso wa yusufa yoro saba yusufa kibale afone na masolo fulo ko ketani fla yusufa yaro wala na kala nabile yakuba adenu ba foso mfa ila kobra nkon lofili ande nke tanin fla ambe ide koni yusufa kilembe tolida idara ire yusufa
idara ile Yusufa mfa ibara Yusufa labisa yamberi nabele Yakuba ka denuma kone ma Yusufa labisa aludide kwala gele no Yusufa labisa mantiya fola kala ka fo mfa Ibrahima nya ka bala dengeri Ibrahima ma denger to Isiaka di denger sura woto Yakuba wo Yakuba le nedi kone Yakuba di denger chetani fla sura Yusufa tani flale dante ne ka Yusufa kilen dinuma to fo ko nema Yusufa labisa aludide ala gele ka Yusufa labisa mantiya fo Yusufa la ko makabane mbale ka ke kamiren kimba ka ke kamiren darajamma ka ke kamiren norone dali dafane logban dafane nabila Yusufa ole nana gamtu aduma fanye ko nabila Yakuba ka yere jalaki ala maladiana ma nabi nyimele akokale ka kudo ke ko mabe kwale ka Yusufa la dianya ira menga akolokella ko wole mabe kuide memba dia bakinya e kana fodolu nyade kon ne duma nyaalu beri koni ko fo kibara kele do ani dem tolute kale ga ni jamfante fana bage kumala kikini bla nyade kono je idi kuma do bla kono wotun da kono saba ka yere jala ki yero flawla kale tumanga ka jibala dianya bla kenewa woro Yusufa diara le nabili Yakuba nya ka se dianya dana Yusufa si santani lolu asi santani lolu asibola masabaka kibaro ya bala nyakoro asi santani lolu aka lolo tani kele ani karoni tele woka suguru be Yusufa nya asi santani lolu aka osibola so ma ka vafanya mfa alabara kibaro ya bayira kanela bisu tamina no mfa mara sibo lolo tani kele ani karoni tele obana suguru be nya nabele Yakuba ko adenga makimoku e kana kuma nakalida ibade malol kana mende ko setana la made juledi akana kele do ini bade malte ima kungumani mai kana la kalimtule o ko so sibo kanya fo siamamba ate bena wati be ka fo benye ni mo me yere ko kiye sibo kan be fasalao ka be korolon ka be saragabo ate to sibo la ate to fasari la ate to saragala ate to ilere la ba mo ka be fasala ka be korolon kila ko la le sara kiba sibo gambe saraga mune iba kunu ye duwa uke iba sibo ise wako bala iba kunu ye duwa uke Allah nasibo gando mbala dianya ne marake ma se wako bali yenna kayira karo yembade islamalla kayira karo yen kemma kayira bali ni sibo da isilangola sibo kan saraka le duwa wuli Allah ni sibo kan maran sina marahamin nasibonna ya kemma kayirali yen tanga toloko bema ora nabiya Yakuba akafo Ismaila kimaku ekana kuma nakele okera Yusufa si santani lolu asi santani lolu asibola olela okera santani lolu kelan wala Yusufa nari ko londoro abana kola kala robe kala jalamu mina kuna kairo gbe dumarela Yusufa na jelo gbe la Yusufa ko kone tumake jonkeri ne songo tuni gbele ya ne songo telegala jamana kele bidisheli ako fana fo asi santani lolu anya si andala anya andamina wallahi islama da barakane wala no jonya la tela Yusufa ma me ba ma flese ibe islamalu ma flese akena wote ngane baladanuma wiya bana wala islamalu bolo masabala man tubida yani saya sete islama ba do politilo ili wiya fo ba na vraiment ko politicien il est politicien aso afana ajalo ajamfante otebe almamini mabala feve almamini la koteo qur'ana ibolo mabo nyabola hadisa ye sahih al-bukhari fatul bahar o ibolo muslimi ye tirmidhi ye nisai ye ahmadi ye iteba o nyabola risala samaradani lasma usio kala azul magali amwata maliki o kitabu kuruba ibolo kabela lagdarika mere iteba o nyabola almami sembaro feve ateben almami na bara te boldi de woli mabala soti chomo o kana dabla ro feve woye falambe le bolo mo te votera ka soti chomo la ti alo wuli rote mo bolo sayala bola tala ba fa soti yale o fanate o ise mbaro wala kumate chagoro ba soti chomo la pol aba mele ko bla pol diro tuya abula te ba o nya fala fa so denuye ora o kana idabla ro feve kabla dilo wote tegala ko fanala si falambe lo fanala si la moma kabla di dabla no kumate o ida baro abene
du tilumake ani président de cherlelu abena ulumake kalambali oyi sembar ngo politique engrais le kalambali di politique engrais kalambali ye même fait place to bolo était même fait place to ay kala meledi ala te se lettre ro fala law e ba lettre ro bolo ka wa ro fala ali ibrahima tadi dawuda ma kasulo mani tadi yagama kalambali la mele politique goro oyi sembaro bebe karambali tama bali sinan noro kolongono tolile ele ise maro politi engrais le karambali wala ibana jamana mafele sisa kuma fu fo me jamana kona bara wala habi silama ma nelo ko boma tumikile silama dabala kanle fatiha kalana dameno tahiyya ye kalana dameno silama ye seli farla lolu men sala Allahu akbar woluma ala nyame ala kabon Allahu akbar ala kabon sunya bi konono anifla wole seli farla lolu leri muannani ala kabon sunya bi konono fla tahiyya ye kalana dameno dawote da gbansani fatiha ye kalana dameno dawote da gbansani silama ya kuma gama fele bala usiya mamba yankate ban yere nembala tobe doya ema nabila yusufa ye nabi nyume al mursalna wulula jami muandula awro o yusufa abara sibo asi santan lulu abara fa yere mafana asi santan lulu kilenwo kwale tumba ke joni ka songo tegala jamana kilen bilishiri abara o fana fa asi santan lulu kilenwo yusufa tona wuluro aduma afanye akani ya afaro nde ye ketan flali ketan o kakoro yusufali ketan o ben nakili ketan o ye nakili malidi o be kakoro yusufali isufa fana kakoro anakili ndone ne wole to buni yami me ketan o le sine wole bra nyon ye ke inabile yakuba dala gidala ile yusufa o lo gozina komma namma kenen mbom fanya koro mfatan sila kenen ne dumanye fanya ni natunu ne mfama alu bena o ma anya ala tunu alu ko kan yere fan ya fo alale alu bena afo akoma doko kwanya siri yiri ma waro anyi wa fo sokono ngabara tunu doko nanka siri yiri ma tamba tolu ba fure na wara sokono ani maloya doko anya ala ama siri anya ala kakaba kuru na diaka anya fo mangana ambade mfo akoju yake saya juma ne wori de ka nyana masiri kakaba pagaka waye saya jumani doko anya so murula ka suboro anya mbare mfa kwana ngana joli la bonde alugo ni mbara be afo akoma me fali keto kenya ma hakili kele mabbe oka wole kuma siane doko kanya mengala kolon dumba meni anya ala be kolon woro kamba ala be kolon anya fulari anya ala be kolon no olun nara wole losa albara be afo anya ma fo anya fana ferevela so ma mundone zina anisa abola mfabulo kamena sa anya wole nyanyinina watu la wafeta male dokela alba ko la mfa amba ko la chini ani yusufa le wato alu yusufa to na feya ali wa waro yusufa de nyina sumo bonna alewoni he mfa chini kenani yusufa wato le ngal yusufa to na feya mfa ebara do anna mbade mate amma vongani yusufa wa iriban ebara na kilenya goya nabile ko subhanallah ala kana ke nade nya boya bali ala kana ke bali nya boya bali on va no ma vongana ndone waiti sonoma nabile yakuba na fulawle ro ko nye silanale ani juwa boasen alu kana na fonya ko suluku brani oluko ko ya suluku mo nyimina nabile yakuba na kuma fulawle kala yere jela ki yorodi kwale no ijibala dia nya la baro alu warabama alu ga ijibata kabla kolono Ijibabla la kolono sere kaban kakaji kaldo na mra be kolono ijibabla to kolono aluka ijibala duruki bakana so wona men fana dolu ko saade ne faral bulu dolu ka aluka subo fa ka jeli wobla ka ijibala duruki bla jeli woro o duruki nan jala jeli la kongono ka sula ko anna ne woro aluka fo nabila yakubanya komfa ikafo aluko se nani ko ka alasi me yalu bero do manyodi ko iwa kuma lati oko ko do manyo kuma teni nete seni na kala galu bero koroke ba ko wele kan kala kele ogogo ko ne ni mfa ni ne ka bo mfa nyango suluku bla yishibamna mfa di kiti lo ne kai koro kwitere yo masuluku kai do ne mina
ko ba ke ko bola tale buloro ni ne ka men ye koroke ba ko ne ba fom fanye he mfa suluku bra Yusufa mna mfa da fo kitere mi suluku ga idole mna kitomuna awa ko do manyo afo ko do manyo kumate ka boale dama okoro manyo fara go nale folo ka bo ko gidi bello aleka akuma tora tema modo lebulu ko wele kagan kalati alwala sulako memba do wali salam la wali si memba do wali si nabele yakuba ko kalubara sulako bi aluna nya fana barake ko makabane mbadi ko mede kene amfa ikafo nyamma kenentene ikafo menge kona wala jibadi ko suluku kanamna he mfa ina fala nyamma cha akena wonyale he anzine to dente anyina makulunto suluku nani ke Yusufa kante ka Yusufa fa mfa suluku bra Yusufa nyimi nabele yakuba ko suluku bra Yusufa nyimi kabala mi ene de Yusufa ko suluku bra Yusufa nyimi ko suluku bra nyimi mfa ikafo nyamma ke mfa ironka kuni nyaye ina fala nyamma cha mfa akena wonyale nabila yakuba awara seri jimina aka seri jimina kare kan fula seri ako ala Ibrahim la bongono la ke la jarabi bongono li e kan fa Ibrahim la jarabi konono la akelengelen beri mola limana yatiya kan fa isia kala jarabi worum la akelengelen beri mola limana yatiya ni limana ya sawatina ntibolo ala eno la jarabi kilemen la nekan worum mara ne sendama ala miri madia eno jarabi men nalanga yenna limana ya sakoro malakola seima elemen kan neda ka Yusufa kenne hariyeri ka Yusufa kanindo nero ebra Yusufa la tunuma ala ele kana tunuma nile tunama barake mokosari eno la jarabi men nalanga yenna limana ya sakoro ala asabaka nele ya bola do wijebi ala kan limana ya dama aka ko fam ya zoro mansaka al mafadama ako kalwa Yusufa la duruki ni ngwalu na duma nyawo mafele son alwala duruki wule ko albana duruki ko la kanadi duruki na wo jane duruki dira nabila Yusufa nabila Yakoba ka duruki logbe solinda tala nyinda tala wo fana mabala nabila Yakoba ko komba sulukuni hakili kabo masulukuni tere suluku hakili mabadi kandem fo akanyimi duruki me ya kana nyinda to la solinda to la duruki mafara mfa suluku muso le telebu ya suluku muso tene ama mo de yimata la duruki lo farala nabele Yakoba ka hakili siama solo yoro masaba madia imama ko Israel alqur'ana le ko nabele Yakoba ko Yakoba qur'ana le ko Yakoba note tawrata ni jaboni sufi Ibrahim obe ko amale ko Israel ima ye kitabu kono Israel nabele Yakoba le Israel alqur'ana le kama ko Yakoba akai makasi alanye akamansa banatara suni tila ala tala ka ala tara sinyani kasi wara fo ka nyala fi amansa batala akadwo ke furu ka ala madiya furu sukina no misra motanin kele abesi bola sulugula ko sulugu maminalike ko sulugu maminalike fo misra sunal sulugu kasebe ko sulugu ko wiyala na sulugula ko sulugu bala imagaje ko wiyale la nalla o wani sulugu mana sogono me motanin kele si bola sulugula ko sulugu maminalike sunal sulugu kasebe ko sulugu bala imagaje ko wiyale la nalla o kala kahira he izibala ko makabane mbale kolono bilawo wole la bana jonyama ka ke jon men na la yela kolono isuwa bila kolono abrasu masaga kolongo kama sunole abatu sunoro jinyina membana wajulu fela ji kolono julu basama dikunu abajulu mina wala sama oba sama izibala sama oba sama ye wala blaki boy ko fe no kolono obeta kusa izuba be jingo go abajoro beba jinyina do bala obajula julu basama dikunu abajulu mina wala mina abo sama wala sama o ka blaki boy masadi yana izibala yele malume atola sinoro joga julu felaji isuba kuluna aka jilumina oga jilu sama izuba ka sama oga jilu sama izuba ka ko fendo kolono ko mire fin ko masulo o ya la yela kir ke itablaba ni jina keraro akera jina le akera wo kulori ni julu mate amabla ndala yele balle banema
eke ima sulo ni julu mate fe madesala yela nala yele alabra ni ejibala yele ma oye julu samana kiri he ima sulo ne julu mate amabla nala yele fe foni ndesala la yela o ga sama kiri ijiba bola esela kolondala tuma moli amafela he ko jinale hanni jina garanta bla fe fona yele la ala yele ne ka jibala si kolondala ijiba kamere ne kiemba ajingona he alugaro agba ko mole ya mole kamara jonkene nyima so imaye agara bangala ira mako alotumba ke joni imaye adabra kane ulukam fo kamara jonkene nyima so kanya ala mara ya na bara mizenuke he kunanka ala mara kana tunama kwanya wa maida alikoko tunyale anya maida anya wolika anna silafana anya okafana silafana ka alwala ijiba maida manga ijiba za oga ijiba kako ka ijiba la domini tele damano afari maila mana o wala ijiba kofili oka kunin kun tono soro songo oka kunin kun tono soro o wala maida mema o fana ka kofili o fana ka kunin kun soro ole asana mena asana ole sina sango sabana flana oro o wala aked mansake salima kononi awala ke mansake salima kononi ijiba wala ke jongeli mansake salima kono ijiba tuna wolo mansake o muso fana jelika jarabila isufala kase jarabidana he nabila isufa diala jelika nye jelika ba ijiba la fada jili soli wole kena butu ijiba do ye jonyala a ijiba lo la bara menla obele sa kedi nata musoko obara getul lekina ani ijiba sina nakoro ka bidine yela musoka bidin kemane yela musomanga aga ijiba mago ijiba mai ko kelni musoli ya kala tane ijiba la nya boro abila musoli la nya mala la feno ko ijiba ya bolo kumbo ko ijiba ya sien kumbo al mursalna la kandane ijiba toronen ba degbe musola ko makabane wala bana muma ka la fani lo ben ka ila musolu la nyama ka ilo ben ka sumadi afenu kaka ki ila musolu la nyama ko ijuba ya bolo kumbo ko ijuba ya sien kumbo ijuba tona wala ale yere na tara ijuba go ka ijuba mina bolo ma ka ijuba sama ijuba ba yere makana ale ijuba samana ijuba ya yere makana ale ijuba samana mangana la bo fen lo bira manga obo ikoro sorasili duna tumame wolisi dale koro musoka ere mamo sisoro ye bila menga fonne na jonge bala benga sorasili dona koro ka isbata cham isbata menga na wole nyeno isbata masake yere na woka isufa mafele ka la yoro mafele ka la pale mafele aka isufa lon jome isufa la kolo masake ka isufa lon aka isufa jolo aka muso falido kelo masake ka muso falido kelo aka isufa lo aka yere valelo ale la pale kono ale la lafrendo ko isufa serati ale muso ma la pale kono la lafrendo masake malaula masake ka isufa mafele ka muso mafele masake ka muso ma ko ne bara siga ikana ke jere tonya bali ne bala siga ikana ke jere tonya bali ba tana tinya musolino afo ne bala siga ikana ke jere tonya bali ne li la uya folali ayo tiaga adaka bomboni tana tinya musone anyane kololo alube ko ala mambo sidablo luti ba jama ka jama lukono mo be bala sina jere li be hamine mbay ta aba jama ka jama lukono mo be sina he ko keni jamana be ala manyi mo bonaro abala jama ka jama tanati musone wa flalete he ala ila man kambala sia hali mo ile ti tulo ko ko mena jamani akeni ko mi kelene luti nyakari ngolu bane abala luti flana mara ko ita kame ko ala ke kwe atana dia musolo yi ba fo je ba goro ma ko wa kelene ma kele musofolo ba wa kelene ma kele nya san safnala mra me do oke nala sona mena wa kele nima longora ba fo mfa na wa kele ngoro woli la kula hakilitila do oke nala sona mena wa kele longora noko mfa na wa kele ambante ila ku kabele kuju hakilitila mara vyan gona di ma wati benente tanadiya muzone wa fa ko wa lulu dumade imaye do ko le ko jani mfa wa kele nima tanadiya muzona fa ko wa lulu dumade yo be kaladi fa fane ku kele ne ka woni lo kuma ga no ma yere to lawo
oridi wo te foi te boro koye woko alama antubira yani se atete tanadiya musone anyane kololo luti ba jama ma ba kulo tiye bake luti ba jama ka jama abi wurumba bongono ko ala bune ngata abala bunye bata ro tanadiya musone ngosi kama oba nyane lo ka simatu ti yale fana nyawli ni tanadiya musone ga nyalo luti lo bunye ko tane sabe na ko ka simatu atelaji ale bolo jane to do sanfene alaji nyata la tela me fana ya ko me ko asimatu iri bla tani gaziro se ba woto le mara kuma jama mara ale ka fasari lo asimatu abo asimatu boya jane ni do sanfe sabe haja musokoro balina laja ti edina ni odo yele la idagoro miya ko mo milo atala o wa do bona woli yele ko ali ko no kan nyongila ni le beli la cho mo milo ata sabe iri musom jane babli nyona haye musokoro bala yele ke kele bana jatiri ayele la dagoro le demso ya bale wuro tanati musone anyane kololo alama mbosi dal bulo masake bala tunya yo akatunya lo jeli kache akatunya lo fefe akomara sika e kana ke jere tonya bari e ba wiya la mola bi yele tonya masake yero kofo ba yusufa nabi mal murusana me masake ma wojate mina aka yusufa jugolo yusufa bala wati men ga aka jugolo ale la pale kono ala la fino ala yoro ko yusufa natale musoko aka kaloka muso fadlo kele kabo ko mara sika e kana ke jere tonya bari neri la bengana neri la wiya fulali amasake kilo jinya alubora isufari aluboto isufari dala denyari tele soron tele bina nifla olane lafeno denyari lafeno albowati isufari masabaka denyari nakuma denyari wokamufo kali isufala duruki mafle ni duruki disile falane isufale bena musoka ni duruki kole falane musole bena isufaka aluga duruki mafele duruki kole farane me otese nyailam du ba musobra mone muso jibra kati alwala isifale wagane jibali wolo ka kasubunda la ka kadala ka isifala fli kasokono iwala fli mangena kasokono isiwa kato kasolai ka miri ka la tofo anala govo mengala ka ari kan flasere kasola isiwa ko masaba ero maranna jarabi ebaranke joni jonyate mongudiro mfa Ibrahima nabi nyimali murusalna olula ajami odenge isaga nabi nyimali murusalna aye momon lolo odenge yakuba nabi nyimali murusalna aye momon lolo o yakuba dene neri jonyate mongudiro ebara jonyala tema ebara ban songo saba umaro be konte ode jonge bele kilen songo soro nsongo folo tono na jawku songo flana tono na jawku abro be konte ode jonge bele kilen songo bo ka jonyala tema kanta songo do mani masaba ga jibla Yusufa maye Yusufa ala go gonya funya ku yerele ka jonya ko fu yerema iko itumba ke joni isongo tere jamana kilen nan folo leli ero misra alala kalama bunya yoro ye kuma woro jonyala deni ma wolo isongo saba ke songo do mane kesa tuluko ko tamoro songo bombon songo bisikili songo tamoro songo bombon songo do mane izuba sanaula nabila izuba kaso wole la bane mansayama ka to kaso lai ka wala bo kaso la ka alazi dugu wa tanguna so wata so lati million sei awele malala kaso bla kolondo bla la ba jonya bla la ba kaso wala bana mansayama si yere da fane la wasani kabako bela izuba mansala mawle done kira yetani kasela fani isufate jamana ni isufate tani gazero lomena fana isufa sigala ka chekoroba kiboro yalufo aluga na bla yakuba sibara fo kwa yere fante yeli kalamdum ko nyako barasro ka denge dole suluku ka de mai o foto menyi la suluku no menyi na kuma nya fo ilo isufa ile lenya ka denge dole tre ko sifa ko suluku no wole nyimina ka suluku ka chomba denge o nyimi ha bi chomba mni mala fule aye kasila kwa nya bara lafi o kuma fo menga isufa nya sena Ibrahima la koine woni be koine le dre sena Ibrahima bulula sanu matonna rode woni be koine sunna le basantaro wole dre sena Ibrahima bulula
sena Ibrahima saya selama aka wole do nabila Isaka bulula nabila Isaka saya selama wo ko di nabila Yakuba ma wo ko ina wole tone Yakuba bulu ka ko ina wole Yusufa ma ja wole ke to letredi aluka hakilu so ka durukina mbo Yusufa kana maluma ko ina mbo abulula ko ina wodura abulula Yusufa no ko ina wole do na bululo koko ali ke Obama ko ina sela nabila Yakuba malume ko ina la sela tuma me anamu marenu sinali balula adura balula amarenu ya lafe ko ina memro brase soko kan chomba grubli kiti ko Allah Allah ko isiba suma bala dunnuno ko isiba suma bala dunnuno amarenu ko ni woto ta ko ni silugo no mo menyimina samwa kolondo bila gara isiba si santani lolu kolondo bila ni jonyani kasoni mansaya samwa Samwa amanenu kama ko suluku no mo nyina wo samwa ni ko samwa nyina ko suma bala do nino ngala ifana wo to la ko ni aga ulu mako ko ne lali aluga o kuma la ni to gara wo ko ina nala ko ina lara nabila Yakuba telo yoro mem Yusufa la ko ni na Ibrahim la ko ni alara nabila Yakuba telo yoro mem ko ina la ategelo aka ko ina ndo abula nyala kala anyala kana aka ko ne mafle ko ni mbone bolo meno ko bolo ko wallahi abera ma ko adenge bolo ko siama mbale tamina tani gate siama mbale tamina wala bane muma tani gase wala bane muma kali bo bekino ko nabile Yakuba izuwa go kanato kalwa fashion banya ko nato kila wala nabile Yakuba mo kan alwa bo masaganya ko kanana kuma ta lolangiya bondamlo fandali resete yangana ngere lamolia manza me so wata mala sulasi million sen wona to kila nebrali ne masakin kwa tebe yuba bafo ko malu afanya kwa dengeli agba mulu ba nabele yako wala fo ko he kwa na fula majile makile ko chomba wode o majage wo fatia chogrobani matani gadeira alabana muma nabele yako ko ngerele woto kwa mokono kakana nade ko wotoli abara to walima ketani mbalone ketame gajwa bla kolono ketam balone ketam wonna balone ijuban nakilendo ne bunyamin fana balone abara to talima alwato le qahira tali jatelo benen tumame ketame gajwa bla kolono oli nyonyela ona na nabele yako manyinga mva ambo anyandante ladi